Watwi wana ni wasoka nasikji ukiri roksati lo mane kres mongka sre rong sarna ni migi song tong mane sanong khungjak wi Watwi Jora ke mungse mungsapno mo megi songa jagawang toktui fry khlai rijak tai soyabin horsa somoi rijak tai motor bahaino kukaro 3 bar siti rui karijak sarai thung monono Hi guys, welcome to my new vlog. Ano to vlog? Lot of viewers, lot of subscribers, lot of na abot ko no lam sa. Kaya narang la ano support kay mabay. Nara ano motivation ito mo ni bakit like like na abot ko no. No na kamay maro. Okay, Maggie bo muni tong khai ko. Ngesere rogo mai sabai kha borok das khlagira sang ang tau phuna bongno saya ko ang kisa test khai nai mani belai khana thogo mo haken rong songai sadi ang sere rong sar puru sunga no borok no tara thokjak belai khan thogo ro tokti rikha fry khai seri ru ta baji khai ngke haini egiru ngke taitam rikha mala soyabin bahaino horsa somjak ngke motor ko thungka ngke horsa samoi bonang te se 3 bar pressure cooker 3 bar siti re mani bore kari oi o jago ang thogo haino hai fry khlai pirota ngke risum ro hasing ro piyaj ro ngke Maggi ni masala ro mosok ko thang rai rekha pasta kolo kolo khrai rekha ta yogjang nai sisara tao ke Maggi muni ready ka kai na kha gas off sere sar strap sa ani serai okra embryo no monot serve lagi dela ani kusuk ka ka to sagala ko mai ro sa te ya tam ka ga ono mimi ka ga ru ga ka thok lo ru ai no ru ri ka ta mai thok lo bai ano ana okra embryo ka ko sa ba ya ka sa wal ko sabai terus kita tahu
थका बरं मेगी सालाय दङ चारि बाबु चारि आमांखौ सरि किसा कस्ट दङ मोबाइल नाय रबाय दङ हातराथ' वातियो आमानि मार Okay guys, fungni sanani bo time khangka angbo sanani asukha. Sererangno songi remani Maggi kisana kha muya miya hor songmani alu baji kisa tongo ombain sagrana fungni maibo khuidokha sanan jora bo ngakha. Tini wati belai kheno kha pukhri tuyasak mani kaise jagur kotoma nagi dokha pu. Nai ne lege na. Ikor motoy pipe tüylay remani motoy over tüyne rohor mani ta ikor jagur masa nangi dok tu naila oh kubunyo iko jagur yo kana hehe punuli jagur ha Ikoro tüyler mani ani papai ko chik ay kalain baba hari ni tofa andar ekdom chardike cotton ha 400 kaya po no yung korong sana Pinsa. Oke, tabu ke Aisyah. Mia horo watei nobar bay, sago kulum dongo bay. Ekdom punum mutri malia kebukiri kamar kano. Je nobar fakya, hani gudung garang nogro hani lag bay mani. Oke, maruk. Zalia sari mama ni pukiri ni tei obar noro hamani. Azagao gunda yasak gak tongo pukri ro wa haino yang me kaklai be keno puno gano maji wati tam khe marang kha to tong a ro bali ko yang phaji tak kaklai be kha emon kho wati re kha wati nyola ang ka kiri ya ma hai Ono barno semarang ga siumnya puthi mas man fikwa sabsa por kan kasau marang khai ang kaklai be min is zoom klai phung mana mo ang ti kaklai ja ke a u thangbai nai bisang kha agi puru apur ang sesarai ko marang kha puru bahano pura dil sang goi tui pungune kha ang ti kaklai a thangata mali afro a odek no komit thangka iko mia horo manjang mani jagur omonon tu sorry hamia bo gobang ma ang bo sorry hamia babu bo sorry hamia moto selampai ya Sonda ko peng nanya, sok wis mas ya ke ba. Alu ko sana sing ke bon peng rin tan ba na. Alu bai thok ba che. Na cha. Alu gi khale. Đó. Ăn chrai mang ni ba se ko. Wa ti ka ko mun ki mali am bo bo. Ki ri jak bai ta mo ai si thu bai thik ke. Nó cũng là hết tâm mà chẳng. Đấy, khali ro hết của bai min. A kaishamia hone simi lo mani Maisha sani sikang nang jana mani jokha to 500 IP kaise paracetamol tablet cha kha ben malgaro gya ge omo bekreng bisingo pulum dongani ang sema ka bagai bisama ro saw pula bisama ro sagrao ta to bisama motor koto khaimi ang dokha ingulai seri chanai ingulai seri chakhe kulum Ko tongo bekreng bisingo ama mo seri chanai mo seri chanai
Kama alok bai songna pucung ke babung ko thong mui mase ya khobi ni yong pa ya khobla ke sengkha alok bai sana ne alok ni thong tinin blog osung ning situng norok bai te sha katal blog o malai finana bye bye